Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan kali ini saya akan memberikan informasi bagaimana cara mengatasi batuk berdarah, TBC, TB paru. Yang tidak lain adalah dari tanaman yang ada di sekitar kita, yaitu lantana atau bunga tembelekan. Yang kita manfaatkan adalah bunganya yang sudah kita keringkan, ambil sebanyak 9-10 gram bunga lantana. Dengan air 3 gelas, rebus sampai menjadi 1,5 gelas. Aturan minum, pagi setengah gelas, siang setengah gelas, dan malam menjelang tidur setengah gelas. Semoga informasi yang saya berikan dapat bermanfaat bagi kita semua, dan yang sakit dapat sembuh seperti sedia kala. Amin ya robbal alamin. Salam herbal.